Майа сайыны ырыа Василий Иванов Бэрт Хара тылларыгар, Алексей Попов матыыбыгар 1964 сыллаахха айыллан тахсыбыт диэн сурукка киирбит. Оннук эбит буоллаҕына эһиилги 2024 сыл саха норуота бүтүннүү бу ырыаны уостан түһэрбэккэ ыллаабыта-туойбута 60 сыла туолуохтаах. Онуоха ааспыт сыл Майалааһын килбиэр киинигэр турар Комсомол болуоссатын Майа сайына пааркаҕа саҥардан оҥордулар. Паарка киирии аартык ааныгар ырыа нарын тылларын көмүс букваларынан суруйан ыйаабыттара көрүөхтэн кэрэ көстүүнү оҥорбут. Майа сайына ырыа бастыҥ толорооччута, ырыаһыт Сардаана Осипова бу ырыаны 1990 сыллартан толорон дьон-норуот тапталын күн бүгүнүгэр диэри ылар, күн бүгүнүгэр дылы барыбытын бу өлбөт-сүппэт ырыанан арыаллыы сылдьар. Сардаана дойдутугар Майаҕа Дмитрий Ходулов аатынан тыйаатырга үлэлии, айа тута сылдьар. Бу ырыаны Алексей Леонтьевич били дойдутуттан тэйэ сылдьан бастаан мелодиятын айбыт эбит. Бэйэтин кинигэтигэр суруйарынан эти биэн сэттэ биэн аҕыс сыллардаахха мелодиятын айбыт эбит. Онтон тылын булбакка сылдьан баран манна Майатыгар төттөрү көһөн кэлэн баран 1964 сыллаахха Бэрт Хараҕа тылын хоруй диэн соруйбут, ону ол үс хоһоону хоруйбутуттан ити хоһоонун талан ылан ити Майа сайына диэн ырыа буолан тахсыбыт. Онтон ыла бу ыллана сылдьыбыт. Онтон биһиги Егор Копылов диэн музыканныын 1992 сыллаахха били фонограмма оҥорон саҥаттан тыыннаан таһаарбыппыт. Оччолорго били эдэр оҕо буолла, эдэр ырыаһыт буоллаҕым дии. Онтон ыла ити саҥа тыыннанан, онтон Кыталык ансамбль үҥкүү туруоран 93 сыллаахха үҥкүүлүүр. Ол курдук уонна билиҥҥи дылы Кыталык ансамбль репертуарыгар эмиэ баар. Ити Майа сайынын үҥкүүлүүллэр. Былырыын көрөн бараммын Майа сайына диэн болуоссат буолбутун көрөн баран наһаа үөрбүтүм, долгуйбутум. Олох үчүгэй ааттаабыттар Майа сайына диэн. Ону манна ыччат, оҕо бөҕө мустар, оонньуур, ол-бу араас мероприятие буолар. Наһаа үчүгэйдик оҥоһуллубут. Улуус киинин курдук һин биир үлэлии олоробут диэбит курдук. Онно буоллаҕына били культурнай киин буолан турар билигин. Аны буоллаҕына бу театр аһыллыбыта, бу кыталык киин баара игин холобур һин биир манна культурнай туох бар тэрээһин барыта Майаҕа буолар. Быйылгы 2023 сыл үлэ сылынан биллэриллэн, республикаҕа биэһэн бастыҥ үлэһит дьонун кэккэтигэр аата ааттаммыт Майа олохтооҕо, Мегинострой тэрилтэ старшай прораба Захаров Алексей Прокопьевич бу Исаев уулусса үс дробь биир аадырыһыгар 60 квартиралаах дьиэ тутуутун билиһиннэрэр. Булатта көстөр бата Бу түннүктөр үөдэннere бата утары туран иһэллэр. Кематтан көстүүтэ сөшөйдө бу маялаха. Кэнники бу тут бу дьиэ үкчэлэри биһэнэ бол. Тыһыынча 989. Ол иннинэ баран үөрэнэн кэлбитим Томскай куоракка. Онно бу 89 сыллаахтан маны бу таас балыыһа тутулла турдаҕына кэлэн ПМК диэн тэрилтэҕэ программанан үлэҕэ киирбитим. Ол онтон ылата бу хамсаабакка биисинкэ Майа ол саҕана мин көрө бастаан көрө билэнэн син сайдан аҕан турар этэ курдук гынан баран мас сиэтэ элбэх этэ. Таас сиэтэ олох аҕыйах этэ. Оттон дьиҥинэн мин бэйэм наар таас тутууга ол киириэхпиттэн ылата бу балыыһаттан саҕалаан диэн курдук. Онтон билигин бу Майабыт олох барыта таас буолан эрэр. Урукку мин сөҕө көрөр икки этээстээх мас дьиэлэрбин көтүрүө-көтүрүө эбит олорнугар таас дьиэ тутабыт. Алтан квартиралаах дьиэ аварийнай буолан бары олохтоохтору көспүттэрэ. Ол дьиэ оннугар билигин биһи эмиэ алтан квартиралаах дьиэни быйыл тута киллэриэхтээхпит. Онно параллельно хеттон квартиралааҕы тута сылдьабыт. Сэттэ этээстээх буолар. Бу тыа нэһилиэгэр бастакы небоскреб диэн ааттыыбыт ол диэбит эһиил үлэҕэ киириэхтээх. Хеттон квартиралаах. Соторутааҕыта үөрүүлээх сонун көтөн кэллэ. Мигинострой өссө икки үлэһит уолаттара Ил Дархан илиититтэн тутааччы идэлээх бырааһынньыгын көрсө наҕараада туттулар. Афанасьев Владимир Николаевич каменщиктар биригэдьиирдэрэ үтүөлээх тутааччы аатын, оттон Федулов Семен Петрович прораб гражданскай килбиэн билиэтин ыллылар. Туойаана мастарыскыай. Майа сэлиэнньэтигэр үлэлиир туойунан дьарыктанар Туойаана мастарыскай хаһаайката Валентина Владимировна оҥорон таһаарар дьиэлэрэ, уоттара кэҥээн эрэриттэн сүргэтэ көтөҕүллэн туран биир дойдулаахтарыгар сонунун кэпсиир. Мастерскойбутун бу өссө биир площадынан кэҥэтэн эрэр биэттиэммит. Онтукпутугар оттон бу хайыны бу бүлэй хамнас бара турар. Былырыын былаана бастаан хайырбыт олох кыра квадратка олорбуппут. Наар рабочай били үлэлиир туохпутугар. Ону то, конечно, кыараҕас буоллаҕа, ол гынан бір үлэ таххар этэ. Онтон былырыын бу биир өттүгэр кэлэн кэҥээммит үлэбит бэйэбит да тыыммыт уһаата. Ону гынаммыт били мастер-класстар манныгытаммыт туспа үлэ хайааммыт хадары үлэ өссө тэтимнээхтик барбыта. Онтон былаана быйыл өссө эмиэ тохтоккуйданаммыт өссө биир квадраты буттан администрациябыт бэйэтин хаачы көйөөн ылын диэн оттон көрдөспүппүт эриннибит диэки баран бу кэҥээн эрэрбититтэн үлэлии хамсыы сылдьабыт, үөрэҕэ сылдьабыт. Опсенан бу хоспутун биһиги дьоҥҥо көмөлөһөр, дьоҥҥо оттон бэйэбитигэр да дохуот кэлэрэр, ол быһыгар обычный благотворительность курдук көмөлөһөр эҥэ туохтар баар буолуохтара диэн кулары бэйэбит онно булар. Саамай сүрүн хоспут үлэ таххар хохоттон бу буолар буллаа дии. Төһөтүн да бу ремонтун оҥорбуппут үрдүнэн биир дьон закааһа баар. Инньэ гынаммыт биир төттөрү таары туохтааммыт үлэбит бара турар хим биир. Бу холобур олох хаҥа таххан эрэллэр. Били уһуордана, туга ыраастана иликтэр. Онтон ол уже оҥоһуллан бүтэн баранар куура тураллар. Дьэ кинилэр нэдиэлэ курдук куураллар. Ыал аҕата Петр аҕыйах хонуктааҕыта туой буор үлтүркэйдэрин сүгэн, көтөҕөн Нам улууһуттан кэлбит. Билигин хас да буочуканы мэһийэн бэлэмнээн туруорар. Петр илиитигэр сатабыллаах, айылҕа бары материалларыгар үлэлиир. Тимиргэ, маска, туойга сөбүлээн дьарыктанар. Бу этуйбун мэһэйбин дьэ, бу холоро бу бэлэм. Даҕаһар бүтэттээтим бу икки буочуканы. Маннык тураллар дьэ бу кини. Бу мантан бу маннык уу кутуоҥураммын ыытабын дьэ бу макини хөҥөр. Маннык түһэр түһэр тигирэ бу те бу мантан бу би буочукаттан те бу буочука аҥаарын улахан аҥаарын буолар унаат уу буолар чистый уу дьэ бу чистый уу дахы ынырык ыраас мантан иһээччибин баата түстэҕинэ сэлиибин унааччыбын специально дьэ бу маннык били соҕулуттан ылбытым бу ардахы мелкай туохтардаах кыччаан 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 маны алтан үгэл ыытабын сэр бу хама хама мелкайым бу баар бу олох бу специальный туохта дьэ маннык гынан бу бу хама анныгар барар маннык барар онтон онтон маннык маннык уурабын маннык ыытабын дьэ өссө миэбин баар биирим маннык гынан баран дьэ мантан амын дьэ барытын сэлиэччигэ турабын а бу туйбун иһинэн барыта туйа бу Амматтан Намсыттан бу бэйэм мэгим сириттэн ылабын араас иһиттэн барытын хомуйаатыбын ону эмиэ кэрэ араас биир үөрэтэбин ону холоро туох диэн баар нууччалыы эттэххинэ бу высокопрочный низкопрочный диэн баалар ол ата сыалаах арыылаах буоллаҕа ити кини туох буолар тимириҥ элбэх буоллаҕына тыһыынча градуска тыһыынчаттан кыратык таҕыста дьыл ууллар диэн баар онтон высокопрочный буолуота тыһыынча икки сүүскэ ууллубат буолуота уже уйуктаах туох диэн буолар туой мин основной тугун биле халыыпка үлэлиибин бу манна оҥоробо буоллах олора бастаан эмиэ модельнай туох диэн модель диэн оҥорон сөп олор бэйэм бу маннык киһини оҥорор буоллахпына манна гипсинэн баатын чочуйан оҥороҕун дьэ күнтэн дьэ маннык баатын халыыпкалаан маны мен холора икки кына маннык арахсар халыыптар баата бу хаамай түргэнник боростуой туох бу бу уже күөт сиринэн хайыыр тоҕо бу үс атахтаах буолар буолла дии ол бу бу маннык бу маннык холбоон бу манна маны баты бастаан мадин оҥорон билин халыын көрдөрүөҕүн уустукка киирэр бу маннык лаарым дьэ бу маннык дьэ маннык быһын хоробун холору бу түөт тилинэн арахсар буолла дьэ бу бу мин Бу бу барыта маннык ырастан дьэ бу маннык буолар. Вот. Холору бу ылдыбыт дьэ. Бу бу баччыки буолар бу. Көрдүгүт? Мин манныгы оҥордум да бачча улаханы баппын. Ол иһин барыта симметрично оҥоруохтааххын сөп. Суут учуот поото манна барар, ардыгар иккилии түстүүтүн оҥорооччубун, бile оҥорбутун атын быһыы буолан хаалар. Ону бу кыччыырын баатын дьэ бу мантын көрсүбүтүн иһин баатын токуйдуоххун эрдэттэн уустуктардаах эмиэ. Аны мети потом-потом баһаам кыччыр бу көрдүүт. Айар куттаах Егоровтар ыал нэһилиэнньэҕэ төрүт ол да буоллар сонун дьарык тэриллиитигэр үгүс сыра-сылба, түһүүлээх-тахсыылаах кэмнэр ааспыттара, ол эрэн барыта бэйэтин кэмигэр тахсан кэлэр эбит дэһэллэр. Майабытын наһаа таптыыбыт, дойдубут буллай дии. Опсайынан Майаҕа кэлбит дьоннор бары үлэлээн хаалаллар ити бэйэбит манна билэр дьоммутун көрдөххүнэ. Майаҕа үлэлии кэлбит дьоннор бары сөбүлээннэр хаалаллар. Мэҥэ Хаҥалас диэн дьолох баччааҥҥы сылдьаллар. Сайды үүнү туруохтуохтун бары мэҥэлэр бу саха дьоно иилээх-айлаах буолаххын диэн. Российскай Федерация үөрэҕириитин туйгуна, үлэ бэтэрээнэ, Саха Республикатын муосчута, худуоһунньук, сэрии сылын оҕото Николай Семенович Баишев дьиэтигэр ыалдьыттаатыбыт. Кини биэнсийэҕэ тахсыаҕыттан айар үлэ абылаҥар төбөтүн оройунан түһэн, билигин үлэ үгэнигэр олорор эбит. Арыылаах кыраасканан живописка үлэлиир уонна муоһу кыһан оҥоһуктары оҥорор. Кини үлэлэрэ ааттаах-суоллаах быыстапкалар туоһулара буолаллар. Кини үлэлэрин ис хоһооно үксүн булт, төрөөбүт дойду, оҕо саас умнуллубат түгэннэригэр ананаллар. Дьоҥҥо норуокка биллибит хартыынатынан саха үс эриэлии суруйааччыта айымньыта буолар. Оттон бу үлэтэ Өксөкүүлээх эргимтэтэ кинигэҕэ киллэриллибит. 74 сыллаахха эмээхиминээн көһөн кэлэммит бу Майаҕа учууталынан үлэлээтим, восьмилетнэй оскуолаҕа. Онно 24 сыл үлэлээтим. Онтон ыла Майаҕа олоробут. Иккиэн Майаларбыт олохтоох Мэҥэ Хаҥаласпын диэххэ сөп. Онтон дьэ 97 сыллар диэки дуу оскуолаттан бүтэн пенсияҕа тахсан бараммын дьэ творчествонан күүскэ дьарыктанаммын аамана бу муоспун кыһабын. Онтон сылайдахпына бу живописька көһөбүн дьэ оҥордук гынаммын бу вообще туохпун олорор кэммин көдьүүстээхтик туһанаммын бу күн бүгүнүгэр дылы айа тута үлэлии сылдьабын творчество. Бу ити Ааллаах Үүн диэн ола бу бу кинигэбэ килэрбитим бу сыальнай муос бу хэпте. Онон бу Ааллаах Үүҥҥэ мин аҕам туохха 37 сыллаах иһин диэки иккитэ бара сылдьыбыт Ааллаах Үүҥҥэ үһү. Мин онно биэстээх алталаах Олоро бу туохтааммын үйэтитэммин бу Ааллаах Үүн диэн тиэмэни оҥордум. Акка маны ити режиссер чүдү көрөрүн көстөрүнү атынан бу буоллаҕына бу буччут бөрөнү бу тыаҕа ыарахана сылдьыбаттар эһэпти ат кутуругар баайан быраҕастыраллар ыарахан тааҕа ат тугунааҕар сыарханы тардарынааҕар кутуругунан үчүгэйдик тардар наоборот күүскэ тардар ол иһин бу бөрөнү моонньуттан баайама атын кутуругар баайама ити состорон иһэтэпти ити барыта ис хоһоонноох бу Тоҥудуга үөрэнэ сырыттахпына Пестерев Семен Николаевич диэн муосчут баар этэ. Ол киһи учуутал этэ, чеченияны үөрэтэр этэ. Ол киһи үөрэппитэ миигин маннай. Бу мин бэйэбин оҥорбутум бу. Кыра сылдьаммын наар туһахтыыр, наар тыаттан арахпат этим. Ол сылдьаммын бу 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 хохсо дэнэр көр ити. Хохсо. Манна куобаҕы сохсолоон ылаҕын. Бу куобаҕын бу үһүгэ сылдьар. Бу үһүгэ бу мас көтөрүн ылбыт. Үөрэ ахан турар ити. Аҕа уһуунуттан лаппа тахсыбыт бэтэрээн учуутал санаата сэргэх, өссө да айарга, тутарга кыаҕа да, баҕата да баһаам. Мин үөрэппит оҕолорум баһаам элбэхтэр. Баҕар бу передачаны көрдөхтөрүнэ барыларыгар привет! Уонна мин көрдүк үлэлээх хамсаан үчүгэйдик сылдьын, доруобай буолун, үөрэппит оҕолорум. Коллегаларым, учууталларым уонна билэр дьонум. Сергеева Надежда, Майа олохтооҕо. Майаҕа үлэтин бастакы сылларын оройуон киинигэр бытовой кэмбинээттэн саҕалаабыт. Билигин Уран Майа түмсүү салайааччыта, бу түмсүү саха төрүт ииһин сөргүтэр, нэһилиэнньэни саха төрүт ииһигэр угуйар. Оттон баай уопуттаах тигээччи сахалыы халадаай туһунан маннык кэпсиир. Сетката бу кэннэ маннык бу уонна бу туга диэн халадаай диэн бу байбараламмат, ол оннугар бу биэтэ иһигэр маннык буохалактанар. Буохалак диэн биэтэс. Хахалар өйдөөх муударай баҕайыттар хаха дьахталлара киһи атаҕар холобура киэн таҥас маннык быһа киирэн иһин иҥнээн дьэ бу маннык биэтэстээхтэххинэ олох бэйэтэ харайа сылдьар, өссө хаамаргар бэйэтэ халайар сылдьар маннык хаамтарар тэйэ сылдьар. Уонна ол иһинэн аҕала манна иҥиннэрэн баран бу үрдүнэн куруһуба диэн кэбиһэллэр бу бу маннык. Ити аата ону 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 ти тупсаран ити халата маннык туох байбар оҥордуктар кэнники аныгылыы. Бу былыргылыы музей туоҕуттан эмиэ көрүллэн лекалатын туһанан көрөн подгоннаан нээн оҥорбут туохпут холобура көрбүт пройматалах кинилэр ханналара кыра кып-кыра буолар уонна бу почти квадратный пройма уонна бу ойуута склада барыта кэннигэр буолар. Ити былыргылыы бу маны да кэттэгэтиэххэ сөп. Бу мин таҥас өҥүн основной көрөөтөөччүбүн бэйэ-бэйэтэ барсар туоҕун оҕуруотун ойуутун өҥө өҥө түөстэххинэ борстуой да таҥас өҥүн таптаххына олох дьиктитик атыннык көстөр буолар. Бу аныгылыы диэн арый бу дьиҥинэ манна то илин кэбиһэргэ этиллэр. Уонна улахан ойууту оҕото куруһубалыахха да иһин араас хайыахха сөп. Бу кэннэ көрбу ыскалааттара кэннигэр сылдьар. Бу олох традиционнай уонна бу ханна көрбу олох кыра ити хахалар. Бу размер тоҕо ити хахалар инник толкуйдаабыт диэтэххэ олох кимиэхэ баҕарар. Кинилэр беременный да буоллуннар, хуон да буоллун, анаатын да иһиннээтин да иһин биир өр кэтэҕин. Да истэн оттон олох киһи тиийбэт диэс. Аа, истэн баҕалар. Стар 53 деген диэби курдук. Майа олохтооҕо Ирина түргэнник ситэр салаанан дьарыктанар. Дьиэ кэргэнинэн Майаҕа 6 сыл тухары зоопарка тэрийэн үлэлэттилэр. Индю, коза иитэринэн дьарыктаммыппыт 6 сигин сыла буолла, 5-6 сыла. Онтон үллэрээ сылтан сиэммит тугун баҕатын поддержкаламмыт зоопарка тэриммиппит, хайдын аҕыйах үлэлэтэбит. Онно кини гид курдук кини кэпсээччи буолар, ону оҕолор игин иһин сылдьаллар. Онтон зоопаркабытыгар үксүтүгэр били маннык саха ыала иитиэн сөптөөх, түргэнник ситэр салаа кыылларын кыыллара буоллаҕа дии. Туох да экзотическай диэн суох, экзотическайбыт диэн те морской свинка баар. Сиэммит бэйэтэ сөбүлүүр туга. Онно барыта кус, хаас, индюктар, кролик арааһын иитэбит, били боростуойдар даҕаны уонна туохтар кыра породалары игин эмиэ иитэбит оҕолор сөбүлүүллэр диэммит. Оттон оҕолор кыыллары сэҥээрэллэр дуо? Кэлбит оҕо тугу ордук сэҥээрэн көрөр эбитий? Чугаһыыр оҕо олох чугаһыыр, куттамматтар. Оттон бэйэтэ куттанар оҕо били туохха да чугаһаабат. Оҕуруоту иһин үүннэрэ сатыыбыт, оҕуруот били ордугун бу көтөрдөрбүтүгэр, козаларбыт игин бары оҕуруот аһын бары сөбүлүүллэр. Ол иһин төһө кыалларын элбэх тугу үүннэрэбит. Хаалбат ити элбэх кабачок, тыква игин ордубутун барытын улахан улаатан хаалла даҕаны балар иһиллэр. Эмиэ туохха туһалыыр. Аны зоопаркабыт үлэлээн били хаччы киирдэҕинэ эмиэ бу комбикормнарын бэйэлэрин астарын эмиэ иһин булунаахтыыллар. Быйыл олохтоох дьаһалтабыт туох инкубатор ылбыта улахан үчүгэй. Ол инкубаторга 200 бройлер чоппуска таһаарбыппыт уонна май олохтоохторор түҥэппит. Ол туохтарын уже дьоннор сии сылдьаллар улаатан үчүгэй. Миэнэ бэйэм киэнэ түөрт аҥаар биэстии киилэҕэ тиийэ улааттылар бройлер кууруссалар. Үллэрээ аһыл хибинньи оҕолоох этибит сөп. Ону булан уоннаах ыйын оҕолор кэлэллэр уну наһаа үөрэллэр. Биһи биһи сибинньэни мультиктары көрбүппүт дииллэр. Да диибин ону ото хабина көрбүт хуоҕа кимгэ да хибинньэ хуоҕа хибинньэ оҕотун мин хаҥардыы көрдүм. Туох эрэ экзотическай маннык били тугу көрбүт курдук хайгыллар. Онто хоторук дьэ ынах тоһуох буолсук быһыла. Былырыын була хахан аха уласта сылдьыбыппыт аймахтарбытыттан ону ол таммыйаҕын көрдөрөбүн. Аны була көрөн баран наһаа үөрэллэр эмиэ. Олох таммыйаҕы биһи эмирийэн көрбөтөхпүт ээ диир оҕо элбээбит эбит. Бу туохтар, бу индюктар били хайбриттар 25 киилэ тиийэ улааталлар. Бу төрдүөр төрдүс ыйдарын ааһан эрэллэр. Түргэнник улааталлар ол иһин дьон сөбүлээн иитэр. Эттэрэ диетическэй өттө олоҕо сүөбэ. Майа олохтоохторо эдьиийдии балыс Зыковалар. Бииргэ төрөөбүт алта оҕо бары Майаҕа олохсуйан, үлэлээн, айан-тутан кэллилэр. Александра Егоровна күн бүгүҥҥэ диэри Мэҥэ Хаҥалас улууһун киин балыыһатыгар невролог бырааһынан үлэлиир. Зыковтар дьиэ кэргэн 1948 сыллаахха Табаҕаттан мантан 4 километр сирди икки оҕустаах тэлиэгэнэн тэлиэгэлээх оҕуһунан буллаҕа түһэр түөрэн тэлиэгэтин туппут икки эрэ көлүөһэлээх ньирэйдээх ынахпытын ийэм сиэтэн аҕам оҕуһун сиэтэн биэс оҕотун батыһыннаран онтон майаҕа суутканы быһыаннан кэбиппит сатыы Бу Майаҕа сарсыарданан кэлбиппит буолуо дии. Аҕам инньэм сыаллара диэн бу оҕолорбутун үөрэхтээх үлэһитин оҥоттороору бу киэҥ сиргэ үөрэттэрээри манна үлэлии-хамсыы кэлбиттэр эбит. Аны санаатахха хорсун бааһыналаах дьоннор эбит дии. Чыыста бары биһи оҕолор алта оҕо этэбит, бииргэ төрөөбүт. Бары Майа оскуолатын бүтэрбиппит чыыста бары. Үөрэхпит өр хоп курдук чэйдик үөрэнэр этибит дьэ. Медальбит эрэ уһуоталыылаах. Онтон оттон мин бу бу биэһин биэс сыл тухары манна Майаҕа биир сиргэ ханна да халбарыйбакка невролог быһаанан баччааҥҥа диэри үлэлии сылдьабын. Онтон бу балтым Матрона Матрона Егоровна эмиэ Якутскайдааҕы медучилищены бүтэрэн баран манна роддомҥа акушерканы үлэлээбитэ. Кэнники ыһылга массажистаабыта. Эмиэ доруобуйа харыстабылын ветерана, туйгуна, СССР Россия СССР бочуоттаах донора. Мин бу пенсия тахсан бараммын бу оҥорбутум маны кыратык көрдөрүөххэ. Ол бу боростой соҕустой регалиялар буолаллар урбааһыга анньымахха барыта бииргэ сылдьар гына бу сиэннэргэ оҕолорго хаалыа диэммин. Манна буола бу училищены бүтэриэхпиттэн тугум баар, знагым баар, бастакы донорскай знагым баар уонна бу победитель соревнования диэннэр бааллар. Почетный донор России киэнэ бу сылдьар төрдүнтэн тахсата биэрбитим. Отличник здравоохранения киэнэ баар уонна бу кэнники дьэ комсомол сүүс сылыгар игин ону ханнык биэрбиттэрэ баар. Аха, ону маннык память курдук илдьэ сылдьарга. Эдьиий былаана эдьиийгэ маннык таҥаһын тигэн биэтин да тоҕоро оҥорон оҥоро илик. Уордьаннарым барытын ииллэҕинэ киниэнэм миэниттэн балачча элбэх буолан тахсар. Күн бүгүн Зыковтар дьиэ кэргэн доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр үлэлиир ыччаттара үгүс. Аны саамай кэрэхсэбиллээҕэ бары төрөөбүт дойдуларын туһугар бэриниилээхтик үлэлии-хамсыы олороллор. Биһиги племянниктарбыт, племянницаларбыт наһаа элбэх киһи эмиэ медицинаҕа тардыстылар. Баҕар биһигиттэн да ити хайаабыттара, пример холобур ылбыттара буолуо. Бэйэбит билиибитин-көрүүбүтүн барытын бу ханна төрөөбүт сиргэр ньучулай эттэххэ где родился, там пригодился дииллэр. Ол курдук биһи ханна да хамсаабакка үөрэх бүтэрэн баран бу дойдубутугар кэлэн бэйэбит оройуоммут, улууспут олохтоохторун, дьоннорун, нэһилиэнньэтин доруобуйаларын туссарарга иһин сырабытын биэрбиппит. Уонна түмүкпэр эттэхпинэ, холобур, ийэлээх аҕабыт бу инники кэскилбитин кинилэр баҕа баҕа санааларын толордубут диэн саныыбыт. Майа олох урукку урукку майа буолбатах. Урут маны олох бу биир эрэ дьиэ бар этэ, биһиргэ дьиэбит. Уонна бу барыта ойуур этэ барыта. Оскуола ол диэки бу набережный улуста диэн барар этибит да, улуста, оччолору улуста аата да суох быһыылаах этэ. Мин түһээтэхпинэ былыргы Майаны түһэн көрөбүт. Былыргы стадион игин. Былыргы хонуулар, оонньообут хонууларбытын игин дии. Бүгүн эмиэ саҥа кинигэ оҥоһуллан саҕаланна. Россия суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ, Саха Республикатын бэчээтин туйгуна Марфа Птицына Майаҕа Эркээйи хаһыат шеф-эрэдээктэринэн үлэлиир. Кэлиҥҥи сылларга Мэҥэ Хаҥалас улууһугар тахсар үгүс кинигэ таҥан оҥорооччу эрэдээктэрэ. Бэйэм баҕабынан дьон көрдөһүүтүн быһа гыммакка улууска тахсар кинигэлэртэн тэһин элбэххэ үллэстим. Нэһилиэктэргэ иһин элбэх кинигэни оҥортоотубут. Билигин даҕаны үчүгэй бырайыактары үлэлии сылдьабыт. Уонна бу тон улахан олугу уурбут Эркээйи хаһыатым буоллаҕа дии. Маннык тон эппиэтинэстээх үлэҕэ тиксиһиннэрбиттэригэр уонна улууспутугар биллэр кыраайы үөрэтээччилэри кытта алтыһан та билигин таһаарыылаахтык үлэлии сылдьабыт. Марфа Птицына оҥорбут кинигэлэрин барыларын кэриэтэ үчүгэй холумтаннаахтар диир. Ол курдук хас биирдиилэрэ бэйэлэрин болдьоммут кэмнэригэр тахсан, дьон норуот үөрүүтүн, тапталын ылбыттар, дэлэҕэ даҕаны суруллубут, суоруллубат диэн этиэхтэрэ дуо? Бу Мэҥэ Хаҥаласка олорбут үлээбит былыргы колхозтаахтар Аллах күҥҥэ айаҥҥа сылдьыбыттарын туһунан кинигэ. Онно биһиги хас биирдии нэһилиэк кыраайы үөрэтээччилэрин кытта тэҥҥэ үлэлэһэммит бу маннык кинигэни бэлэмнээбиппит. Бу кинилэр ааттарын үйэтитии буолар. Онон онон улахан суолталаах кинигэбитигэр киирсэр. Бу буллаҕына Майа сэлиэнньэтин туһунан кэпсиир кинигэ. Бу кинигэ икки кинигэлээх. Бу манна биһиги төрөөбүт сэлиэнньэбит тэрилтэлэрэ, дьоно-сэргэтэ сырдатылыннылар. Бу кинигэҕэ үгүс хаартысканы уонна ахтыылары, суруйуулары көрүөххэ сөп. Майа Хелиэнньэтигэр олорбут үлээбит дьон-сэргэ уонна тэрилтэлэр тустарынан. Аха, отутус сыллартан. Онно бу биир бөдөҥ кинигэ дойду нэһилиэгин кинигэтэ буолар. Бу бастакы улахан үлэлэрбиттэн биирдэстэрэ Сирскэйгэ бэчээттэммитэ. Бу 800 страницаттан ордук кээмэйдээх. Бу былыргы нэһилиэк дьоно-сэргэтэ сүрдээх дириҥ ис хоһоонноох кинигэни бэлэмнээбитилэр. Сатабыллаах эрэдээктэр кинигэ оҥоһулларыгар ааптартан саамай сүрүн ирдэбил ис тутула бэчээттэммит уонна ону кытта хаартыскалар бииргэ тиһиллибит буолуохтаахтар диэн бэлиэтээн этэр. Үөрэтэр уонна оҥорон таһаарар киин. Майаларга биллэринэн, МУПК тэрилтэтэ оскуола баазатын иһинэн 1999 сылтан тэриллэн үлэтин саҕалаабыт. 2001 сылтан МУПК уонна промкомбинат тэрилтэлэрэ холбоон, күн бүгүн Илин Эҥэргэ биир улахан баазалаах тэрилтэлэр ахсааннарыгар киирэн ньиргиччи үлэлии-хамсыы олорор. Мин, можно сказать, династиябын. Мин папам манна үлэлээбитэ промкомбинатка. Бэйэм буолан школаны бүтэрэн ба икки сыл манна үлэлээбитим столярынан промкомбинатка. Онто үөрэххэ барбытым, үрдүк үөрэҕи бүтэрэн кэлэн технологтаабытым, экономистаабытым, онно зам директордаабытым, зам директордын үлэлии олоробут. А так бу тэрилтэ буолаана промкомбинат ото кыдьык салхааһына диэххэ хэп буллаа ди. Төрдүн сыллаахха тэриллибитэ промкомбинат диэн Мэҥэ Хаҥалас улууска. Онон производство диэн отон биир улахан салаата ити буоллаа ди биһи улууспутугар. Рутуркаттан мебельнэн дьарыктанар, кини маһы кэрдэр, маһынан эмиэ дьарыктанар, туох оконные дверные блоки оҥорор этэ Рутуркаттан строительные материалы буоллаа ди. Билин даҕаны ити туохпутун ыһыктыбакка кэлэн иһэбит. Билин да биһи маспытын кэрдэбит, билин да пилорамалаахпыт, билин даҕаны мебельбитин оҥоро олоробут. Икки туохтаах направлениелаахпыт. Корпусная мебель, онно мебель из массива диэн. Из массива улата булана бэйэбит кэрдэммит, бэйэбит маспытын куурдаммыт табуретка, олоппос, биһи остуолларбыт олох үчүгдүк бараллар. Бренд диэн курдук быһыылаах, куораттан иин кэлэн заказтыыллар. Буфет шкафтары оҥорон эрэбит. Ону строительный деталь оҥоробут онно. Онтон мебельгэ корпусная мебель диэн ол аты ЛДС-пыттан оҥоһоллор. Онно направление больше всего, конечно, биһиэнэ дополнительное образование түгэр. Школаларга, детсадтарга мебель оҥоробут. Онтон дьэ свободное время битэр биһи хозрасчетка олорор булахпыт дии. Ол иһин биир тэрилтэлэртэн, населениеттан заказ, индивидуальный заказ ыламмыт оҥоробут. Билин элбэх квартиралар, квартиралар, дьиэлэр оҥоһулуннулар. Барыта индивидуальный заказтаах население обращайся гынар, оҥорон биэрэбит. Ат материалбытын хакаастан алабыт бу. Онтубутун те оҕуруттан алаллар. Ол кэнтэ барыта маннык раскройдааммыт дьон размердэринэн оҥорон биэрэбит. Дьоннор оҥоттороллор, чаанньандар хэбилииллэр. Потому что размердэрин барытын оҥорон биэрэбит. Баран размер долларбыт ороҕор. Бэйэбит өттүн баар баттарын оҥоробут. Мебель раскрой кэлэр маннык. Онно раскройдуут. По размеру маны туруоран быһа оҥоробут. Шкафтары, столлары. В основном шкафы. Закаһынан үлэлиибит. Туох заказ киирэринэн остуол буоллун, олоппос буоллун, ол да атын ороннор. Онно чисто барытын маһынан оҥоробут. Мас үлэтэ күн аайы. Мээрэй, ход, онно быһааһын бар. МУПК-лар бу билигин оҕо былысаадкаларын оҥоруунан күүскэ ылсан үлэлэһэ сылдьаллар. Дьэ бу курдук сылтан сыл саҥаттан саҥа салааны боруобалаан, олоххо киллэрэн, олохтоохтору үөрдэн иһиэхтэрэ буоллаҕа. 1930 сыллаахха Майа сэлиэнньэтэ Мэҥэ Хаҥалас оройуонун киинэ буолуоҕуттан сайдыы тэтимэ түргэтиир. Күн бүгүн Майа алааһыгар хаалан хаалбыт история пааматынньыктара бааллар. Олортон биирдэстэрэ Пономарев баай Манчаарыттан көмүскэнэн туттарбыт остуруога. Бу башня улаҕанан 1933 сыллаахха Туруйалаах диэн сиргэ туруоруллубута. Туруорбут киһинэн биһиэхэ буолар Иван Пономарев. Ол иһин билигин уос номоххо сылдьарыттан аатынан уонна бу биһиги Томмян хан сулуһун олохтоохторо уопсайынан то бу Пономарев башнята диэнинэн билинэбит. А так дөкүмүөҥҥэ киирбитинэн башня Манчаары диэн ааттыыбыт. Бу Иван Пономарев Сахартан бастакы хортооппуйунан уонна бурдук ыһыытынан байбыт тайбыт киһинэн ахтабыт. Тоҕо диэтэхпитинэн кини том бэйэтэ бу нуччалыы тылы бэккэ баһылаабыт, нуччалыы иитиини бэккэ ылыммыт киһи диэн саха баайдара барыта били сылгынан уонна сүөһүнэн байбыт диэн биһи ааҕынабыт. Онтон бу киһи булан олох ураты толкуйдаах буолан оннук байар. Онуттан 1933 сыллаахха Охотска Соливаны заводтан Баһыла Манчаары күрээбитин истэн кини чугастааҕы дьонун түмэн уоса 95 киһини мунньаллар уонна да маһын кэрдэн ол туриялаах диэн киллэрэннэр хүрбэ биэс мас ууһа биэс күн иһигэр үс этээстээх кириэппэс амбаары тутан таһаараллар. Бастакы этээһэ тон манна туга тон бэйэтин кэпсиир мас бөтө бэйэтэ кэпсээннэх буолар дии история ондуката быдан элбэх ондукатынан буолар биһиэхэ бу бастакы этээһин муостата уонна иккис этээһин муостата маны көрөхпүн сөп наһаа элбэх сыыптардаах манна бу барыта мээнэ мас буотах бу холобура баркас кэнэ буолар холобура Иркутскайтан хараабыл оҥороллор бурсудиэттэххэ уонна онно ол чэй саахар оннук маннык да иистэн мал игин уураннар симэх игин ыытаннар бу Дьокуускай куоракка хаалаллар дьэ уонна онно ол сүөкээн бараннар били баркааһы ыһан биэрэллэр уонна бу мантыкатын була холоро дьэ бу кыахтаах дьоннор игин атлаһан ылаллар онтукатын бу олус халыҥ буолан били үйэлээх диэннэр олуһун диэн сөбүлүүллэр этэ уонна үксүн таҥара дьиэлэрэ игин барыта бу манныгынан эмиэ оҥоһуллар этэ муосталара даҕаны үрдэ даҕаны. Ол иһин оттон биир тылынан эттэххэ туох диэн этэбит бу Иван Пономарев бэйэтин баайын-дуолун уопсайынан харыстыыр амбар кириэпэһэ буолар дьэ. Майа сэлиэнньэтигэр соҕотох, бөдөҥ, Тойтон диэн дьиэ кэргэн хаһаайыстыбата. Ураа муостаах киэһээҥҥи ыама. Петр Пивоваров хотонун иһэ уурбут-туппут курдук. 11-гэ төрөөбүт Пивоваровтар 2016 сылтан хотон туттан үлэҕэ киллэрэн ньир-бааччы үлэлии олороллор. Бүгүҥҥү туругунан биэһинчи төбөлөөх ол иһигэр ыанара сүрбэччэ. Ула бастыгы хотуну 2 3-кө туттарбытым. Ты дьоммут туттарбыттар. Очулга 100 тыһыынча туттарбыттар. Очулга 100 тыһыынча диэн хаччыла. Ону олла хивниле туппуттар 5 марканы кытта аҕай ханах туппута 10 төбө. Онто буолан бу хотун туттубут 2016-га. Күнүм хасырдаттан 5 частан хасырдаан ыамым буолар. Хасырдааҕы саҥарга молоком кэлэр, кэлэн үүппүн илдьэ барар. Ты күҥҥэ хэнтини хэтте үсүн тугу үүтү туттар олорон билин. Хаһыстаатым барыстаах таһам үүт ба. Үүтү төһө элбэх туттараан дэлбэх хаччы кэлэ. Только биһине де билин үүппүт ари хыната кэлэ. Алтуон алтуон литр алтуон алкоголь. Аны улаатаннараллара булаччы булат мөһөөх гыналлара туолар. Диэн баҕа баар. Та биһи олла онда 2 тыһыынча 3-кө кээппит көһөн баласка. Дьиҥэ би оҕо дапытыттан сүһэлээх астаатыбыт. Тоҕо дьоммут ыал буоллахтарыттан сүөһүнү аһы иитэллэр кыралаан. Онно тоҕон тоҕустан тон сибиньэ куурус иитэн хаалаабыт. Аттах өтөхпүт таһыгар урукку президент Владимир Николаев тугу программатынан хайааммыт курса хас иитэрбит. Онтон 2 тыһыынча 3-кө манна көһөн кэлэбит. Амастан мен сибиньэнэн дьарыктаммытым. Бес сибиньэнэн хиби бес матка дыл тирейдэһитим. 2 тыһыынча былырынгыттан хая ачаппытым, эспитим. Били аһайын кыллыба, били хаптайбы хавотейн хабыллан хаалан бурдук ылыбыта ыарахан биһиэхэ. Бурдук сыҥата ыараан тура. Олен биһиэхэ туохтаах, охсуулаах. Оле били ынаҕынан манна сылгынан баран турабыт. Оппутун хылаайыттан бырааттар кэлэн оттууллар, оттоон биэрэллэр. Окко улаханнык хайаабаппар. Хаһайыстыбаны көрөммүт, сүөлэбин, астабын, үүттэрбин, таһайабын. Бу курдук үлэһит дьон баарын тухары Майабыт сайда туруоҕа. Үлэһит дьону тумнаан, көлүөнэлэр олохторун ситимнээн, саҥаттан саҥаны киллэрэн, дойдуларын туругурда туруохтара. Сайдар саргылаах бу саҥа Майаҕа олорор үлэлиир олус үчүгэй, диэн мэҥэлэр кэскиллэрин кэҥэтэ, аартыктарын арыйа ырыаллыыллар. Майа сайына ырыа гимн буолан, өссө даҕаны хас да үйэ тухары ыллана, дьиэрэйэ туруохтун. Дойдубут Мэҥэ Хаҥаласпыт тэбэр сүрэҕэ Майа кэнники сылларга олус күүскэ, балысханнык сайда турарыттан биһиги олус диэн үөрэбит уонна киэҥ туттабыт. Биһиги оттон өрүүтүн Мэҥэ Хаҥаласпыт, Майабыт диэн киэҥ тутта этэрэбит буоллахпытына бүтэһик сылларга бу Майа киэркэйбитэ, тупсубута олус диэн үөрдэр. Атын улуустан, Дьокуускай куораттан кэлбит дьоннор бары сөҕө көрөллөр. Майабытын хайдах курдук үчүгэй нэһилиэнньэ баарый, хайдах курдук үчүгэй тыыннааҕый, дьонно сэргэтэ тоҕо үчүгэйдэрэй диэн соһуйалларыттан биһиги олус астынабыт уонна киэҥ туттабыт. 2009 сыллаахха мин манна Майа ТВ-га кэлэн үллээбитим. Ол сылларга үс сыл устата үллээбит сылларбын олус күндүтүк саныыбын. Той этэххинэ, ол, ол кэмҥэ үллээбит коллективым Майа сэлиэнньэтин олохтоохторугар олус улахан махталлаахпын. Той этэххинэ, онно миигин өйөөннөр бу онтон ыла кынат оҥостон оттон билигин бу Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания генеральнай директорынан үллиһиджабын. Онтон этиэхпин баҕарабын бу Майа маннык сайдыы суолугар туруммута тохтуо суохтаах. Майа бу өссө күүскэ сайдан иһиэ диэн мин бигэ эрэллээхпин. Оннуттан инникитин өссө күүскэ бары бииргэ сомоҕолоһон үллээтэхпитинэ кырдьык мэҥэлэр хайыр дүттэн хаһан да түһүө суохпут диэн этиэхпин баҕарабын.